إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor so dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Infitar, adresan a bann dimoun an zeneral, li dir: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. O bann insan, ki'nn fer zot gagn anbete konsernan zot Rab Al-Karim? يا أيها الإنسان ما غرك بربك. Ki'nn fer zot gagn anbete konsernan zot Rab? Kisannla sa? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah dir Al-Karim. Li mansione sa Rab la, Allah subhanahu wa ta'ala, ki kalite li ete. Li mansionn parmi so bann zoli nom, Al-Karim, ki nou tradir par celui qui généreux, celui qui noble. يا أيها الإنسان, o bann insan, ki'nn fer zot gagn anbete konsernan zot Rab ki bien zenere? Allah subhanahu wa ta'ala pa pe atann repons avek insan. Pe fer li reflesi selman. Parski seki kontigne apre, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre so zenerozite. Li montre sa Rab ki insan inn gagn anbete konsernan li. Li dir li, الذي خلقك, selwi ki finn kre twa, e insan. فسواك فعدلك. Li'nn fasonn twa. Li'nn, dan kreasion insan, li'nn ekilibre li. Li'nn met enn balans dan li. في أي شيء, dan form ki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule, li finn kre sa insan. Samem insan, li dwa so kreasion a kisannla? A Allah subhanahu wa ta'ala. E samem insan, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann li, ki'nn fer twa gagn anbete konsernan mwa? Ayat la kontigne, lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, zot demanti lezour dernie, et cetera, et cetera, li kontigne, li ale. Dan so zeneralite, ena enn group dimoun ki, ou a dire, bann ki pa'nn rekonet Allah subhanahu wa ta'ala ditou. Seki nou pou dir bann kafir. Me eski nou dir sa ayat la, mwa mo kapav dormi trankil la, mo enn mizilman. Mo dir sa ayat la, mo met li dan kwin, pa pou mwa sa. Eski mwa, Mem mo prezan dan masjid la, mem mo prezan pou swalatul Jumaa la, eski mo esape de seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir? O insan, ki'nn fer twa gagn anbete konsernan to Rab ki bien zenere? Inshallah, nou pou gete. Ofiramezir, kan nou pou koze, sakenn parmi nou, nou pou gete sipa dan ninport ki fason, nou osi nou gagn anbete konsernan nou Rab. Dan lesans ki nou pa pe fer saki li dir nou. Nou pa tro ena konfians lor kiksoz ki li'nn dir nou, ki li'nn inform nou, parski nou'nn met li enn kote. Tou sa bann ane ki nou pe viv la. Me nou pa pou kapav aret. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn desann sa Qur'an la. Dan sa Qur'an la, li'nn donn nou boukou informasion konsernan li, konsernan kiksoz ki li'nn fer pou nou antan ki insan. Noumem insan ki ingra. Nou bien ingra. Mem sa Qur'an la, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ya Rab, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." O mo Rab, mo pep finn pran sa Qur'an la kom enn kiksoz ki zot fer hijra, zot abandonn li. Mo pep. Bann Quraysh, Qur'an finn desann lor zot. Zot pa'nn aksepte. E azordi, nou, a ki nivo nou kapav dir ki non, nou pa'nn fer hijra avek Qur'an, nou pa'nn abandonn Qur'an, nou'nn res avek Qur'an? Eski nou kapav dir sa? Dan sa mem Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou so zenerozite. Selman nou pa lir, nou pa kone. Lerla mem ki nou ignoran konsernan seki sa Rab la finn fer pou nou. Lerla mem nou pa rekonet so zenerozite. Nou pa trouv so pitie. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deza ena boukou pitie pou nou. Allah finn boukou zenere anver nou. Se kan nou rekonet sa, ki nou pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, dan lesans nou pou res dan servitid Allah subhanahu wa ta'ala avek sinserite, avek konviksion. Pardon. Pou nou konn tousala, nou bizin res avek Qur'an. Allah, li pe dir nou, e bann insan, ki'nn fer zot gagn anbete konsernan zot Rab Al-Karim. Dan bann premie verse ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann dan sa Qur'an la, ki li dir, "Iqra, lir, wa rabbukal akram." Isi li Karim. Isi Allah pe dir, "Wa rabbukal akram." To Rab li pli zenere. Pena personn ki zenere kouma to Rab. Wa rabbuk, to Rab. Nou anvi konn zenerozite Allah subhanahu wa ta'ala, lerla nou gete eski an retour nou rekonesan anver Allah subhanahu wa ta'ala, nou? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem finn dir nou dan Qur'an, "Wa qalilun min ibadiyash shakur." Bien tigit parmi mo bann serviter ki rekonesan. An pasan, Omar radiallahu anh, li tann enn kikenn pe fer enn dua. Dan so dua, li dir, "Allahumma ij'alni minal qalilun." O Allah, met mwa parmi bann qalilin, met mwa parmi bann ki tigit. Omar pe kestionn li, dir li, "E, ki kalite dua to pe fer? Ki sa dua la? Kisannla inform twa sa? Met mwa parmi bann tigit, ki ete sa?" Li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, 'Wa qalilun min ibadiyash shakur.' Bien tigit parmi bann serviter ki rekonesan." Mo pe dir, "Allah, met mwa parmi bann tigit," vedir, "Met mwa parmi bann ki rekonesan." Nou retourn lor nou size, eski nou rekonesan anver Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Isra, get so zenerozite. Li'nn dir nou li Karim, li'nn fer nou kone li Akram. Li dir, konsernan sa mem insan, ki toultan li adres ar li dan Qur'an. La li pe dir li, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Sertennman, nou finn onor le fils d'Adam, se insan. Premie insan kree, se Adam alayhi salam. Allah pe dir, ولقد كرمنا بني آدم. Konsernan le fils d'Adam, so bann zanfan, ولقد كرمنا, nou onor li, nou onor zot. Le zour dernie, letan tou dimoun pou dan difikilte, pou rod enn kikenn ki pou al koz pou zot ver, pou al koz pou zot avek Allah subhanahu wa ta'ala konsernan zot sor, pou diminie saler, diminie tel, tel zafer. Premie, zot pou al get Adam alayhi salam, e seki zot pou dir li, "E Adam, twa to selwi ki Allah inn onor twa, inn kre twa avek so de lame." ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Nou'nn sarye zot lor later e lor lamer. ورزقناهم من الطيبات. E nou finn akord zot parmi bann bon kiksoz. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Get seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir pou nou. E nou'nn prefer zot, nou'nn donn zot siperiorite parmi tou bann kreasion ki nou'nn kree, nou'nn donn zot siperiorite. Nou'nn prefer zot lor bann lezot kiksoz ki nou finn kree. Allah pe dir, li'nn donn nou, ورزقناهم من الطيبات. Li finn donn nou parmi bann bon kiksoz. Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree pou nou manze, tou bon. Ena kiksoz ki letan nou manze, sitan li bon, noumem nou trouv sa enn mirak, enn fri parey. Par exanp, nou pran enn zanana ki ena pikan alexteryer, ou trap li, ou lame pike. Letan anplis li ou manze, li bon. E se enn kiksoz pou manze sa. Kisannla ki'nn rod sa? Insan inn al fer invansion pou gagn sa bann bon kiksoz ki li pe manze la. Insan ki'nn fer sa bann invansion la. Pa insan ki'nn fer invansion. Pran ninport ki fri, pran ninport ki kiksoz ki nou pe konsome ki bon. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou sa. Sa vedir dir, ورزقناهم, li finn akord nou bann bon kiksoz, li finn onor nou, li'nn prefer nou lor lezot kreatir. Sa paradi la, pou kisannla finn kre sa? Paradi. Pou ki kreatir finn kre sa? Pou insan. Samem paradi ki letan Allah subhanahu wa ta'ala fini kre li, li donn li drwa a laparol, li dir li, "Koze, ki to ena pou dir la? Mo'nn fini kre twa. Mo'nn fini met tou sa ki bizin dan twa. Twa to paradi la. Koze, ki to ena pou dir?" Li dir, "قد أفلح المؤمنون." Bann krwayan inn fer sikse. Bann krwayan ki pou rant dan sa paradi la, zot inn fer sikse. Allah subhanahu wa ta'ala inn kre paradi pou insan. Samem insan ki li'nn onor li. Li'nn prefer li lor lezot kreasion. Me samem insan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ما غرك بربك الكريم." Ki finn fer twa gagn anbete konsernan to Rab ki zenere? Parski parmi sa bann insan la, samem insan ki pou donn Allah subhanahu wa ta'ala asosie. Samem insan ki pou partaz bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala merite, li pou donn li a bann kreatir ki limem li'nn donn form, limem li'nn kre. Samem insan ki demin li pou vini, li pou challenge Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou dir, nou, nou pa ladan. Dan lesans, nou pa parmi bann ki finn nie lezour dernie. Nou krwar dan enn zour ki apel Yawmuddin. Nou konn Allah subhanahu wa ta'ala. Nou konn Koran se kwa. Nou konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so profet. Me selman, eski sa ayat Koran la, li tous mwa enn tigit, li fer mwa reflesi enn tigit, li fer mwa trouv parmi mo osi, malgre avek iman ki mo ena, me selman mwa osi, mo arive gagn anbete konsernan mo Rab? Koumanier li kapav? Pourtan mo amenn iman. La, sirtou a lapros de Ramadan, nou lavey Ramadan, sakenn parmi nou, li pli fasil, li bien fasil pou fer enn analiz. Sakenn parmi nou, li kapav get enn tigit dan so retrovizer, li get bann depi dernie Ramadan ki li'nn fer, ziska sa Ramadan ki pou vini la, pa kone si pa li pou dernie Ramadan pou kisannla. Ki sanzman finn ena dan mwa? Eski pli ale, parski zour traverse, nou kontign fer swalat? Plis zour traverse, nou kontign lir Koran. Plis zour traverse, nou fer zefor pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Me letan nou gete la, sirtou a lavey Ramadan, nou get enn tigit, nou pans enn tigit, nou fer enn analiz sakenn parmi nou. Mem dan so lespri, ki kantite raprose mo finn rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala? Ki kantite parol Allah subhanahu wa ta'ala finn vinn fasil pou mwa? Sa kestion ki mo pe poze la, mo pe poz li zis pou tousel, sa pou mwa si sa. Mwa si mo bizin kestionn mwa. Mwa si mo form dan mem form parmi nou tou la, nou tou dan mem bato. Ma gharraka bi rabbikal karim. Ki'nn fer twa gagn anbete konsernan to Rab ki li zenere? Sa Rab ki'nn montre so zenerozite la, li'nn montre koumanier li finn onor insan, ki mo relasion ti ete anver li. Kouma mo'nn res dan so ibada? Nou pe dir, pran depi Ramadan ki'nn traverse, nou dernie Ramadan ki nou'nn fer, ziska sa lavey Ramadan ki pe rantre la. Konbien swalatul fajr mo'nn reysi akonplir? Nou pa kone, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn nou linportans swalatul fajr, gravite ki swalatul fajr. Li'nn montre nou gravite fer swalatul fajr oubien isha dan lakaz. Pou kisannla? Pou bann zom. Li'nn montre nou gravite pou zom ki pe fer swalat, hein, li pa'nn kit li, li pe fer. Kot li pe fer li? Dan lakaz. Fajar, Isha. Ki li dir? Si mo ti kapav, mo pran enn kikenn la, mo fer li fer imamat. Dan ler swalat la, hein, mo fer li fer imamat. Mo pran enn flanbo, mo al bril sa bann lakaz ki bann zom pe fer swalat. Faraz. Ki li pe montre nou la? Gravite fer swalat dan lakaz pou bann zom ki bizin prezan dan jamaat. Abe ki gravite pa fer swalat la? Dormi e leve san swalatul fajr e leve san okenn regre. Leve avek tou kouraz pou al akonplir nou lazourne. Nou pa pe reflesi ki nou mark enn devwar anver Allah subhanahu wa ta'ala. Ma gharraka bi rabbikal karim. Mo form parmi ladan la oubien non? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Apre nou trouv li drol, nou travers enn mwa Ramadan, toutswit kouma lalinn finn aparet, mo kondision finn sanze. Mo'nn retourn dan mo kondision avan Ramadan, mo'nn retonm dan mo bann move labitid, kit swalat pou nanye. Pourtan, 30 zour nou pou gard roza. 30 zour lakoz Allah subhanahu wa ta'ala nou pou kit saki halal. Kite, mem an kasiet, mem enn dernie dimoun ki pena konesans, ki pe gard roza, pena konesans, mo pe rod dir ki li pa enn kikenn ki, on va dire, dan semin de lakonesans, li pe al sers konesans. Non, sa tigit ki kone la, li pe pratike, mem sa dernie dimoun la, letan li gard roza, li zame ou pou trouv li al an kasiet, personn pa pou trouv li bwar enn gorze delo. Li kone pa roza sa. Roza inn dir sa, pa manze, pa bwar, ziska pran depi tel ler ziska tel ler, li pou akonplir li. Sa revey letan, sa ler avan iftar la, li gete sa. 1 segonn avan li pa pou fer iftar. Ki li pou atann? Li, mem lor so ler, li pa pou fie. Li pou atann lasirenn oubien li pou atann azan. Li pa pou le kas sa roza la avan. Me deryer la, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou signifikasion taqwa. لعلكم تتقون, sa lakoz samem. Kouma li'nn mansione dan Koran, pou ki nou reisi viv enn Lislam kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule, kouma so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, be nou bizin amenn sa taqwa la delavan. Tou profet ki'nn vini, parmi bann premie parol ki zot dir zot pep, avan ki zot dir li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki zot dir swiv zot, zot dir فاتقوا الله avan. Ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, answit obeir nou, answit swiv nou. Ki vedir ena taqwa? Ena taqwa vedir res dan limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir pou nou. Seki li'nn dir nou fer, nou fer, kiksoz ki li'nn dir nou res lwin avek sa, napa fer, nou res lwin, nou napa fer. Kiksoz ki li'nn permet nou pou konsome, nou konsome. Kiksoz ki li'nn dir nou napa konsome, nou res lwin. Dan tou laspe nou lavi. Sa se lakrint. Lakoz samem Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn lantrennman 30 zour. Ki pozision mwa zordi avan lavey Ramadan? Komie hadis mo'nn reisi aprann anplis? Toultan mo ti kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn manz ar lame drwat, mo'nn res lor lamem, samem mo'nn kone, mo pa'nn konn plis ki sa. Ki ameliorasion mo'nn aporte dan mo swalat? ما غرك بربك الكريم. Dan tou laspe nou fer progre. Dan nou travay nou fer progre afin ki nou saler ogmante. Me kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa le avanse parski nou minimiz rekonpans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou banaliz rekonpans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li dir nou li akord sa pou tel aksion, mo dimann mwa si pa nou ena konviksion, nou ena krwayans ladan, nou krwar. Me kan dir nou monte, grinpe pou gagn tel som, nou fer zefor la. Me dan din nou ankor anplas. Mo'nn ariv tel laz, dan swalatul janaza, ziska zordi mo pa kone ki lir. Mo mem, mwa, mo pa kone ki lir dan swalat janaza. Swalat, mo konn zis trwa tasbih, سبحان ربي العظيم dan roukou, سبحان ربي الأعلى dan sijda. Samem tou. Lerla mo trouv mwa gagn difikilte pou fer long, long swalat. Dan Koran, mo res avek mo kat Koul, Kafirun, Falaq, Ikhlas, Nas. Enn de ti soura, Otomatik kouma Allahu Akbar, mo fer swalat nafil, san ki mo anvi lir soura la, otomatikman li vini apre soura Fatiha, Alam tara kaifa. Tou swalat, samem mo'nn kone. Abe, kan nou pou konn grander Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kan mo pou konn grander Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kan mo pou trouv bote de Lislam? Kan mo pou arive fer ibadat sa Rab la? Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan li explik al-ihsan, la bienfezans. Li dir, "An ta'budallaha ka'annaka tarah." Fer ibadat Allah vedir res dan servitid Allah Subhanahu wa Ta'ala, res dan servis Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'annaka tarah, koumsi to pe trouv li. Fa in lam takun tarah, nou konn tre bien nou pa pou kapav trouv Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu yarak, kone ki li, li trouv twa. Enn mama avek enn tifi, tifi la pe prepar dile pou li al vande demin. Mama la dir li koumsa, met enn tigit delo ladan, melanz enn tigit delo ladan. Tifi la dir li, non, si Omar konn sa, mo pou gagn problem. Si Omar kone mo pe trike dan biznes, dan travay, Omar ti kalif sa lepok la. Mo pou gagn problem ar li, dimoun pou al fer rapor, e so dile pa bon aster. Mama la dir, Omar pe dormi sa ler la, li pa pou trouv twa ki to pe fer. Tifi la dir koumsa, abe Rab Omar, Omar so Rab. Li pa dormi li, li pe trouve li. Ihsan. Enn tifi sa. Get kan iman inn rantre, iman. Vre iman. Li fer nou kestionn noumem dan nou aksion. Pa pou dimoun koze demin, non. Parski nou rekonet ki nou ena pou al rann kont kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kouma nou pratik sa din la? Nou lir Koran, kot nou lir Koran? Nou lir Koran pou pler Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa pou dimoun trouve li pe lir Koran. Nou fer swalat nafil pou Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakoz sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann fer bann swalat nafil dan zot lakaz. Lerla nou pou konn sinserite. Nou fer li zis koz Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lerla enn larm kan nou koule, zis Allah ki kone sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala pou kone si pa li sinser, li pa sinser. Ala ki kalite din Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Be nou, avek nou fason de viv, avek tou kiksoz ki nou pran otour de nou, avek fason ki nou ranz nou lakaz, ki kan nou rant dan nou lakaz, nou bliye Allah. Kan nou rant dan nou lakaz, nou asiz lor nou sofa dan nou salon. Ki nou panse? Nek alim televizion. Nou pou al distrer nou la. Kan nou rant dan lakaz, pena gou pou al ouver Koran, pou al lir Koran. Nou pa'nn kre sa lanvironnman la. Ma gharraka bi rabbikal karim. Ki'nn fer twa gagn anbete konsernan to Rab ki li zenere? Get tou seki li'nn fer pou nou. A lapros de Ramadan, ser frer, nou bizin pran desizion. Nou bizin rekonet bann erer ki nou'nn fer, fason ki nou ti koumans Ramadan avan. Sa nou pou res koze toutlong lane, toutlong Ramadan vini, nou pou koze sa. Nou pou dir li. Me seki anvi profite, li pran li. Si mo anvi profite, mo pran li. La, a lapros de Ramadan, pou enn kikenn benefisie avek Ramadan, san nil dout, fode li enn kikenn ki, andeor Ramadan, li ti dan lobeisans Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si andeor Ramadan, li ti pe kape, me Ramadan la pou li pou vinn enn lanbians. Tou pe gard roza, li garde, tou pe fer swalat, li fer swalat, tou pe fer iftar, sa enn bel lanbians iftar la. Sa enn so bote ladan sa. Pou al manz gato, ninport tou sort kalite gato. Me nou bliye ki dan Ramadan, konsernan Ramadan, seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koze, li'nn donn valer Ramadan dan so bann lanwit, li dir fer swalat. Diboute fer swalat dan lanwit. Li dir Allah Subhanahu wa Ta'ala inn fer so roza faraz lor zot, mo fer sunna so qiyam lor zot. Savedir li ti abitie fer qiyam andeor Ramadan li. Li dir dan Ramadan, mo fer li sunna lor zot. Fer mo sunna, pratikasion ki mo ti pe fer andeor Ramadan, leve zot osi, fer swalat. Dan masjid kouma dan lakaz, fer swalat. Rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dimann li, sirtou dan so bann lanwit, fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, "La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana." Napa detourn nou leker apre ki to'nn gid nou. Ki kantite gidans nou pou gagn dan Ramadan? Sa Ramadan ki pe vini la, ser frer, fer ibadat, res dan ibadat, gard roza kouma bizin, napa negliz, napa negliz sa bann ti lansegnman ki pou donn nou dan masjid. Ena bann ler ki pou explik, pou explik kwa? Pou explik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou explik parol Allah subhanahu wa ta'ala. Si andeor Ramadan nou pa gagn lokazion, profit sa lokazion la dan Ramadan. Napa kit sa bann ti leson ki pou done la, ninport ki masjid. Enn fwa, sa ki pe dir, bon, pran, res dan lansegnman, res dan lansegnman, fer li swiv avek pratik. Lerla, insha Allah subhanahu wa ta'ala, pran Ramadan ziska lot Ramadan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pardonn bann pese ki nou kapav inn fer ant de Ramadan. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou trouv nou bann erer, ki li ed nou pou vinn pre avek li par kit bann kiksoz ki anpes nou vinn ver so lobeisans. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.